rahmatulláhi wa barakatuhu. Aijja 27 tarík, last rait, February 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrut hoilé hotá hoóñri dóra foré, no hoilé, no fúnile yá uggúa hísab. Hoiyé de yián hoóñri no dóro de óile perecanit táiba. Aziyar hóbor fúniba né? Aziyar hóboror mazé Bormaye ki hoódde yián fúniso, Mamrar mazé ki óiye de yián fúniso. Añí tuáñrare age hoilam, sugór uore diyan goto 3-4 din age, 24 taríkka, Zagain Daing hoódde yiánore zalai diyé, hone Sai Kaunsi. Aziya Mamra hoódde yiánore zalai diyé Sai Kaunsi. Añí hoóidde barbar, Moge azad faibo buli tháriyoré Rohingyar cigotó ókkol asé de hítara hoódde Mogore sáñt do enkor, kiyé no do enkor, kiyé Bormare sáñt do enkor, kiyé no do enkor, dunú añárar ducmon enkor, kiyé kiyé ek ek zone ek ek dhoilla hoór. Ar Rohingyar neta zin Mokfonti asé, Rakhain beradar ókkol enkor. Mokfonti mani Rakhain beradar ókkol eri. Ine ei ciccán no zane, añárar hone kiyé bálai no goré de yián, kiyé kiyé hoór. Tar de ítara Arkan azad gorí felaile añárar netagiri hoçé zaibo? Buzí fara foribo ciz yián. Aziya Mamra zali diyé kengori, aijjar hóborottú fúniba de, añí hoóidde no, Bormar hóborottú. Abke yar age hoilam de onorare, ítara Borma ókkole Bormar gáñthi ziín asé, híinore ítara sáçai loi zaiboi agottí. Ítara tuli felaibo zaga ba zagattí, tuáñrare sekmek gorí fela dhíli zaga ba zagattí tuli felaibo. Ítara bor bor gáñthi ókkolot zaibo goi, gura gara asé de, kensong gor ókkol, fara gor ókkol, ín tuli felaibo. Ab yar bade zaiyóre tuñí tuáñr fera uddá no raibo, zali felaibo de, mariyóre fera, fera. Rohingyar ek sure hoódde, aijjar Facebook uggwar mazé dekílam ki nam, dase zin ARSPH ore dase beci foila nuksan goijjil, Mohibullah sáb mora zonor fore abbar ítarare íbare muhabbot goredde hodún manúic asé. Manúic ínor, ín hoódde eriya, híntu ezzone hoódde, nizore nize uggwá dhoóñr lidar. Te óileo de asé Rohingya tún nai hísabe lidar kuwalaileo muckil nai. Te guccá gorí hoódde bóle. Añáráre Bormaye 1942ot maijjé, 2017ot maijjé, 25 Ogostot maijjé, 2016ot maijjé, 2017ot maijjé, en hoór. Alar goru. 2016ot maijjé, 2017ot maijjé, 25 Ogostot maijjé, 42ot maijjé, 46ot maijjé, en hoibar agottí híinoré ahnedde Moge, yián zanon né? Ei, tui yián zanos né? Honainne de. 25 Agost 2017, Rasidongor MP Daw Khin Suu hoódde íba loi, ar dase Doctor A Maung hoódde uggwá kura doctor asé de híte loiyóre zaiyóre Naypyidawt zai, parliamentary hísabe aní no fare, parliamentot mazé fac no de aní no fare, special power estemal goijjé de Naypyidawt mazé military ungot zaiyóre enguriyóre ainné de. Ó bekubor gatte honna asíl lozi. Eé, cóitan, tui koumore yián hoi no faros né? Ói cóitan, Rasidongor MP Daw Khin Suu hoódde híbaye, ziba Rohingyar hoiyóre RFA mediaye nam dóijjil de, media bon gorí felaito laiggil. Rohingyare ene, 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 ene hoódde. Rohingya ki hoiyós? Yáre añár decót ma Rohingya hoçé asé? Añáráre tuáñre íba íba goijjil. Ói bolod, tui híin suge no dekós né, no fúnos? Mare ma zete sibi farer buli Facebook uggwá asé. Ene, añí híin hoitó aiccí de koumore, añáttu dile boddac no óiye de, añí personal hoóidde. Leave my way. Híin ar bar no hoóis. Añára direct dahái diyum hone goijjé de híin. Awwal tottú yián fúni sai, Arkanor zobinor manúic ókkol, tuáñrattú yián bicác gora foribó de. Aññí hoóidde hotá, añár gán mainto hoóidde no. Yián tuñí fúno. Arkanor dúil uddá oin dórai dibo, dúilot mazé petrol dháili oin dórai dibo, íba óilde Bormar sorkar. Tuáñttú yián buzí fara foribó. Yián no buzó de óile tuáñr point gólot. Aijja zali diyé de yián soó yián. Ibá BBC-r hóbor. မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ 2024 ခုနှစ် February 27 ရက်အတွက် BBC ရဲ့ နောက်ဆုံးရသတင်းတွေကို လန်ဒန်မြို့ကနေ တိုက်ရိုက်တင်ဆက်ပေးနေပါပြီ။ ကျွန်တော် မောင်ဇေယျပါ။ Ibá óilde Februarir 27 tarikor hóborot BBC-ttú hoódde. ရခိုင်ပြည်နယ်ထဲက ရခိုင်တပ်တော် AA က ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ မင်းပြားမြို့နယ်ထဲမှာရှိတဲ့ ဆေးရုံဆေးခန်း၊ စာသင်ကျောင်းတွေနဲ့ လူနေကျေးရွာတွေကို စစ်ကောင်စီဘက်က ဒီနေ့ လေကြောင်းကနေ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ Mambra mazé, Mambra hoóde yíanoré Arkanot Mog bagiye théngcuk goijjé, ítara fain gorí felaiyé. Bouda ekkán mura bútore dhaki dilo ki dhaikka no ne, ítara fain gorí felaiyé. Toi ítara fain goríye, goijjé de goijjé, ítara yíanoré de asé, añárar affaiyot mazé ógiyoi, yían ítara en hoi elan goijjé. Ene ki goijjé? Elan goijjé. Yar baade zaiyóre hoddin tarare furu sou diyé. Itarar loi lorai goríyore dabai goré de hoçé hospitalot, eskulot. Itara Mampu hoó de zaga ekkán mazé, Five Mile-or fiçottú uçé mura bútore, héçe ekkán cóor banaiyé Mog bagiye, Ruáingga ókkol loizai loizaire, itara héçe ziyólhana banaiyé, giya banaiyé, age hoilam tuáñrare. Ei cis yiánore héçe bútore itara ziyólhana, hospital, wagaira wagaira, hín beci kessú banaiyére mane nebeçe uite cóor banaiyé, itara Mampu hoó de yían mura bútore cóor banaiyé. Óine? Tóile aijja bóle sai kousi hoó de íbaye, militariye, Mambra mazé hoó de, Mambra hoó de yían rohósok goijjé de bagiye, héçe hoó de bum maijjé hospitalor mazé. Awaz dóñr goittó saá dua, Bangladecót hodún manúic hodún fargarai diyóre intiya, Gundumor, Demoinnar inti militari hodún, ukulti, Nazaka hodúnore ukulti lorai, gule fargarai di, Bangalar midiyaye hodún ham fai, ehen ten gorí endilla óiye, hendilla óiye, hodún farai gai maredde, bagiye kobza goredde, hodún hóbor dóñr no goríya, yá uggwá hóbor dóñr goredde. Itara hoódde añára yíanoré ocúk gorídde. Hoilam de no ne, mana goijjílam tore, kobza no goris. Añár hotá no fúnos tui, yá kamorer bic. Keén? Yián tuáñrattú zani faron sa. Mana goijjílam tore, kobza no goris. Añár hotá no fúnos tui, yá kamorer bic hoilam, kobza no goris. Tore hoilam, kobza no goris. Bútore bútore girila hámla gorór, gorór ta, tottí kissá missá naijjolor sessá bóle, baf no óite fua gel mussá. Aine, tui iya baf no aijjó, fuare mussá loi zodde. Keén? Tui zodi Mog ókkole zodi Arkanor zobin yíanoré kobza no gorí, bútore bútore zodi ítarare hámla goittó, buzá zaito de ki kobza gorí faribó ítara. Éilla ekkán hotá accíl. Abke honó surot nai re, kobza goríbolla honó surot nai. Kiyá? Kobza gorí no faribó de. Militariye aziya hoódde ite eskulot mazé maijjé, Mamra mazé. Ya, háñci ar ká bái na? Háñci fare niki? Kabi kabi hotá aái zagói de, ehón mui hoón de no, tái tái hodún endilla aái zagói de. Militariye hoódde, Bagiye BBC re zanaiyé de, kiyá BBC ye tuli ainné de siyanore fosatore. Ucarattú kamiyab bibi óiye de BBC ye Mog bagire tuli ainné de. Foila military ye tuillé, ya BBC ye de, bibi ye tuillé de. Ene to amra na neili no fare de itattu. Ó dase report lor. Keén goijjé, añára 80% kobza goijjí, añára ham tam goijjí, añára dase ere sarang sara manúic hodún, ó Rohingya, gairot sara zara asé, itarare hoóidde riya. Mottí gairot asé, mui no manom. Mottí gairot asé, mor zobine yián no hoó, mor dile yián no hoó, honnán no hoó de. Ó tui dase Mogor foti mili zaigge hotá yián añáttu, añár dile no hoó, kiyólla, iín hodún ki? Añárar cánor mazé, musolmanor cánot Mog hodún ki? Añára no miliyum ítaralloi. Añárare ítara keén keén gorí maijjé hoói faro. Tó ki hoódde, tuliyóre ainné aniyóre fosat tam bazai diyé di, midiyar hóbor dóbor goijjé, sola zafan goijjé, tara iín goijjé diriya. Aijja keén goijjé só. Aijja hoódde, guzoror Moge goto háilla de Aingot maijjíl de, Rem Rem mazé maijjíl de. Rem Rem mazé sairgán helikoptar ye dul uraiyé, iín goto háilla. Ho tarík? 26 taríkot. Aijja 27 taríkot nai, 27 taríkot hospital, Mamra hospital ma mariyóre bom maijjé hoódde, bom, bom hoódde. Dase iskulor mazé maijjé, ki maijjé hoódde, bom, bom. Yar baade hoódde Mampu, hoódde Mampu mazé ekkán ítara hospital banaiyé, yar mazé bom maijjé hoódde, bom. Hotá buzón né? Ar ítarar añça sañça, ítarar racen fotro, hána fina rakí de zaga, beggúnor mazé bom mariyóre, bom fúçaiyé hoódde Borma ókkole. Te aijja orina hána mangor guzur guzur ore fúnar ba. Ar ki hoór, pisu ókkolore héen gorédde, mani decóitta ókkolore zaladde, decóitta ókkolore héen gorédde, sai konsir hókumote, einla einla hodún hotá hoór. Sai, zendilla goribi gorgoi tui. Arkanor zobin iyanor mazé zendilla goribi gorgoi. Há, illa ekkán ciz asé. Rohingya thair rong sa hoó tui. Ekku dine zodi Borma zagói no fore, hétte hois. Kiyá? Apke iyano chance zaibo goi ya. Honnan, Rohingya thair rong sa ziyan asé, iyano chance zaibo goi. Hoóñtte hoi faro né, zeéñtte Moge Bormaye Musolmanore dóri dóri ore giya loi zaibo goi. Iyanore ki hoó, military goraibo goi. Te adá manúic ikká gile goi, adá tore no kulaibo de, to tui sáñt maibi, e sulat no fabi. Military mazé hono Rohingya gom laiyóre gole de no, ítara dóri loi zaiyóre, Allaye héilla hókum goijjé de. Rohingya thaim or bocó mugri, Ataullah sábe hoilde no fúno né. Ei, Miyawlai, zalem hókumot, tore saiyum ai. Rohingyar hottara tore di fela noile tor háir nai. Tor nepeçe udda zali diyum. Wallahi, aijjó foijjonto. Aijjó foijjonto ite ot guri no fare de nepeçe zali dibo hoiyé de, ite ta aijje de ki, e Rohingya ine in to aiyóre keén gori nepeçe zali dibo hoilde, ki hoilde iyan ta aijjil. Warna ite buzi faitto. Ite iyan ta aijjil, haleke ite iyan ot gori no fare, tare maraibo de iyan. Iyan Abdur Rashid, aikka abar uggwá kepando accíl de, aikka abar Rasidangotti, Busidangotti, aikka gil goi, sarang goijjil, bafe tafe, ente hono hoilo de uggwá ya, Rohingyar loi wada goijjil de, monot asé né tuáñrattú? Rohingyar loi arekká wada gorir, Mohibullah, dase mori giyé de, mora Mohibullar bisar gori diyum, itar bou maindore saiyum, itar dase añára hámaka, añí giya goriyum, en hoiyóre uggwá, ibare Rohingya ókkole giya hoó, ibare Dila Rashid en hoó diriya, Tasira Rashid en hoó diri. Inor babote yó kissú añáre, yó kissú eçe maincé taincé hodún Rohingya fulic ókkol hodún kissú fulic mori giyói, de asé, ar kissú fulic ziyata asé. Te ine tini añáre kissú eçe tomacá momacá bout kissú goijjíl de asé. Te oi kiyólla Rashid manúic hók no de yián hoói dilan de tálla. Te ar ki gori kette funiso, hoó, tuáñra kissú buzó na, bana beggún mora ta buzaile óibo né, kissú tuáñra buzó, entezar goró. Ki hoó de soó, ki ki maijje. ဆေးခန်းတွေ၊ စာသင်ကျောင်းတွေနဲ့ လူနေကျေးရွာတွေကို စစ်ကောင်စီဘက်က ဒီနေ့မနက်ပိုင်းမှာ လေကြောင်းကနေ လာရောက်ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် အများအပြားထိခိုက်ဒဏ်ရာ မင်းပြားမြို့နယ်က ဆေးရုံဆေးခန်းတွေ၊ စာသင်ကျောင်းတွေနဲ့ လူနေကျေးရွာတွေကို စစ်ကောင်စီဘက်က ဒီနေ့မနက်ပိုင်းမှာ လေကြောင်းကနေ လာရောက်ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့အတွက် အများအပြားထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့ကြပါတယ်။ မင်းပြားဘက်က အကြောင်းအပြည့်စုံကိုတော့ ကိုဝေဖြိုးက ပြောပြမှာပါ။ Eskul, hospital, fara ókkolot, ei ata hañsare zine nuksan goré, ítar fura list loiyé, hín mazé aiyóre nuksan bicí goijjé, híntu Ko Wai Phyo de asé zanaibó hoddé diya. ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း မင်းပြားမြို့နယ်မှာရှိတဲ့ သေကန်ကျေးရွာနဲ့ မင်းဖူးကျေးရွာတွေကို ဖေဖော်ဝါရီ 27 ရက် ဒီကနေ့မနက်အစောပိုင်း 2 နာရီလောက်မှာ စစ်ကောင်စီက ဂျက်တိုက်လေယာဉ်နဲ့ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်တာတွေ ပြုလုပ်ခဲ့တယ်လို့ သိရပါတယ်။ Mampu Cheruar mazé yó jet thaik leiyen hoódde, larai plane loiyóre maijjé hoódde hodún decór bútore. ပေါင်တရားနားမှာရှိတဲ့ သေကန်ကျေးရွာ စာသင်ကျောင်းနဲ့ လူနေအိမ်တွေ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခံရတဲ့အတွက် စစ်ရှောင်ပြည်သူတွေအပါအဝင် ကျေးရွာသားတွေ အနည်းဆုံး 14 ယောက်ထက်မနည်း ထိခိုက်ဒဏ်ရာတွေ ပြင်းပြင်းထန်ထန် ရရှိခဲ့ကြတယ်လို့ 14 zon maincé duk faiyé bóli. ပြောပါတယ်။ အလားတူပဲ မင်းပြားမြို့ရဲ့ အရှေ့မြောက်ဘက် မိုင် 20 ကျော်အကွာအဝေးမှာရှိနေတဲ့ ပန်းမြောင်းကြီးချောင်းထဲက မင်းဖူးကျေးရွာ တိုက်နယ်ဆေးရုံကိုလည်း ထပ်မံလာရောက် ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခဲ့တယ်လို့ 20 mail dure Mambra loiyóre Mampu hoóde yían. 20 mailottú baré bec dure mura utor eri. Híyanottú zaiyóre maijjé goi hoódde, hítara yíanor mazé Ruáingga ziín dóri loigiyé, hín beggúnoré héçe meçi haçar der, héçe bát node, faní node, meçi haçar der. Maiyafuain udda, Ruáinggar maiyafuain, ó tuáñrattú gairot nái ze, tuáñrattú gairot nái ze, tuáñrattú zomir mori giyé de, tuáñrattú iman mori giyé de. Wallahi zedún maiyafuain Mamrar mazé, ziyólor mazé, Mampu hoódde, Mampu ziyólor mazé Mog bagiye zena gorér, Mog bagiye burai gorér, zedún maiyafuaindóre. Tuáñrattú gairot mori giyé de, zobin mori giyé de. Aine, híinoré eçé, ekule baráiyore kintu, "Mamu, cuñça hábi né?" Eé, dhemoinna kintu hoóde fare de, "Mamu, cuñça hábi né? Toré añára honó duk di né?" Tigga suddur goru ókkol. Aró fúniso. မင်းပြားဒေသခံတွေက ပြောပါတယ်။ Mamra ola ókkole hoór hoódde. ခံယူနေကြသူတွေနဲ့ ဆေးရုံဝန်ထမ်းတွေ ထိခိုက်ဒဏ်ရာတွေ အသီးသီး ရရှိခဲ့ကြသလို ဒဏ်ရာရသူတွေလည်း တိုက်ပွဲအတွင်း ဖမ်းဆီးရရှိထားတဲ့ စစ်သုံ့ပန်းတွေနဲ့ သူတို့ရဲ့မိသားစုတွေလည်း ပါဝင်တယ်ဆိုပြီး ညီနောင်သုံးဖွဲ့ရဲ့ ဒီကနေ့ နေ့လယ်ပိုင်း ထုတ်ပြန်ချက်အရ သိရပါတယ်။ ဆက်သွယ်ရေးအခက်အခဲကြောင့် BBC အနေနဲ့ မင်းဖူးရွာဘက်က ဒေသခံတွေနဲ့ ဆက်သွယ်ပြီး သီးခြားအတည်ပြုသိရှိရတာမျိုးတော့ မရှိသေးပါဘူး။ အခုလို စစ်ကောင်စီက အရပ်သားတွေနေထိုင်တဲ့နေရာတွေကို ပစ်မှတ်ထား Mamra ttu kiccú hóbor faile yó, network tetwork nai de, Mampu hoóde, kintu Mog farar kintu honó hóbor sóbor no far, no far, héçe beci nuksan goijjé hoór. Ó BBC ye Mogor uzu thanar dua, etolla hoódde ki, Mog bagi, Sai Konsi ye, Mog bagi ókkolore nuksan gorér buli no hoór, Mog bagi itarare nuksan gorér buli no hoór, Sai Konsi ye hoódde decóitta ókkolore marer, BBC itarar uzu thanar dua. Ar uzu, itarar uzu thanar de. တိုက်ခိုက်နေတဲ့အပေါ် မင်းပြားဒေသခံတယောက် ပြောတာက တိုက်ပွဲဖြစ်တဲ့နေရာတွေ မဟုတ်ဘူး။ ပြည်သူတွေ ခိုလှုံတဲ့နေရာတွေ၊ ကျန်းမာရေး ဆေးကုသတဲ့နေရာတွေကို လာပြီးပစ်တယ်ဆိုတော့ Ibá Mamrar manúic uggúa yó hoódde, mane lorai ódde yó no, lorai ódde yó no, lorai farai sára, mane, decóitta manúic ókkol táke de, héndilla ekkán zagar mazé, zaiyóre de asé sorkare, endilla goríyore lorai farai sára asé, mazé bom marer. ဒီတခါ ပစ်တယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့တော့ ယူဆတယ်ပေါ့လေ။ ဒါကတော့ လုံးဝမဖြစ်သင့်တဲ့ အခြေအနေပေါ့နော်။ တရား ဒီအနိုင်ကျင့်တယ်လို့ပဲ ကျွန်တော်တို့ကတော့ မြင်တယ်။ ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်ခံရတဲ့အတွက် မင်းဖူးဆေးရုံတစ်ခုလုံး ပြိုပျက်သွားခဲ့တာကို ညီနောင်သုံးဖွဲ့ရဲ့ မှတ်တမ်းဓာတ်ပုံတွေမှာ တွေ့မြင်နေရပါတယ်။ ကုန်းလမ်းရေလမ်း အသွားအလာတွေကို စစ်ကောင်စီက ပိတ်ဆို့ကန့်သတ်ထားတာကြောင့် Dekká né? Eé? Arkanore tuáñra bát hái faribá? Mog bagi dui bát hái faribá? Arkan Armyr bái, brother ókkol. Illo, ei, Arkan Armyr brother ókkol bát hái faribá? Yá ki hoódde? Nino Mahammoi tin appói hoódde, zibá uggúa tin part miliyóre uggúa appói banaiyé, zibár bol bicí dahár Moge. Mampur mazé maijjé de hín de dúil uráiye. Sai Konsi ó sital to sital báñgi mane moijjé hono hozom moijjé hoi no farer. Aza fot bon gorí diyé hoódde. Mokame hókumotor manúic, sorkari manúic tiyariye aza fot bon gorí diyé. Ken? Aza fot bon gorí diyé, sorkaror manúic, mote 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 tiyari. Kiyólla? Neili gorí no faredde yián, fot bon gorí diyé de yián, tin appói hoódde. Sur, zindi bosór sur. Giyé hoilde, ó koni sábe ekkán hotá hoil. Eke zaga zai ita ibá lecture mazé cisi hoódde sa. Sorkaror amir no manibi, hotá no manibi, murad tábi, hér udda táito zaga no fabi. Keéngorí murát tábi, hér uddá táito zaga no fabi. Há, sorkaror bútore gol, goliyóre kintu tui ubedi ókkol, manúic bana, kanun bana, ubedi change goríballa kucíc. Héilla tor asté ummodin ham gor. Geçai no goris, murát tábi, noóile ziyolot tábi. Ín no fúne. Ó Rohingya ókkol, tuáñrare añí hotá yián hoi diri, bar bar, bar bar, bar bar hotá yián hoito saidi. Gura zatire ekkán hotá hoito saidi ki, tuáñra age Rohingya thaimor bútore golo. Changing ainto mone hoile, héçe bútore goliyóre, héçe bútore changing anibálla kucíc goró, ín age hoilam de hotá. Héçe bútore mehénnot goró, héçe bútore toboddol goríballa kucíc goró, lekin paáth báñgiballa kucíc no goijjó. Arkanor zobinor mazé paáth báñgi diba, 20 bosóror tola zagói, 40 bosóror tola zagói. Paáth báñgiballa kucíc no goijjó, héçe bútore golo, goliyóre kucíc goró, ham gorát táko, Assam ókkol lo, Fus ókkol lo, hínor bútore goliyóre, yíanore tutong goijjé, ziyán asé yíanore torki goríballa kucíc goró. Ehén no dekí, yíanore báñgiyóre tozza gorí felo. Ói ki no? Ei yián hoi de bar bar, bar bar. Lekin yián no goré de hétalla, Bormar bútore goliyóre zodi Moge héilla sistem banaitó, yar age banai, hétalla ítara Arkan yián ítarar namot loi faijjíl de Rakáin Firini hoiyóre. Forottí ítara íba dicá hárai félaiye de hétalla ítara aijja ei dukkót foredde. Ítara íba dicá hárai félaiye, ítara aijja ei dukkót foijjé de. ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့ကြသူတွေကို တခြားနေရာက ဆေးရုံတွေရှိရာဆီ ထပ်မံပို့ဆောင်နိုင်ခြင်းမရှိဘဲ အနီးဝန်းကျင်ကျေးရွာတွေမှာရှိတဲ့ ကျေးလက်ကျန်းမာရေးဌာနတွေမှာ ကုသမှုပေးထားတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ ကိန်ကန်ကျေးရွာအနီးက ဒေသခံတယောက်က အခုလိုပြောပါတယ်။ သူတို့စိတ်ထဲမှာ ချက်ချင်းရောက်လို့ မရတဲ့နေရာကို လိုက်လို့ ဒီလို ပြည်သူတွေ ဒုက္ခပေးနေတာကို ကျွန်တော်ကတော့ ပြောချင်တယ်။ သူတို့က စစ်ဆေးရ ရုံးမှာ အကုန်လုံး သူ့မှာပဲ။ မြန်မာနိုင်ငံမှာ တိုက်နေလို့တော့ ပြည်သူက ထောက်ခံမှုဆိုတာ မရှိဘူး။ ပြည်သူလူထု ရင်ထဲမှာ သူတို့ မုန်းတီးနေတာ နာကျင်နေတာပဲ။ မင်းပြားမြို့နယ်ဟာ ရခိုင်တပ်တော် AA က သိမ်းပိုက်ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ မြို့နယ်တစ်ခု ဖြစ်ပါတယ်။ ဖေဖော်ဝါရီ 18 ရက်နေ့က စတင်တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့ အမှတ် 9 စစ်ဆင်ရေးသင်တန်းကျောင်းကိုတော့ မနေ့က 16 ရက်နေ့ နေ့လယ်ပိုင်းမှာ ရခိုင်တပ်တော်က သိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့ပြီဖြစ်တယ်လို့ ဒေသတွင်းသတင်းတွေရှိပေမဲ့ AA ဘက်က တရားဝင်ထုတ်ပြန်တာမျိုး မတွေ့ရသေးပါဘူး။ တိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေတဲ့ ပေါက်တော၊ မင်းပြား၊ မြောက်ဦး၊ ကျောက်တော်၊ ရမ်းဗြဲ၊ ပလက်ဝ စတဲ့နေရာတွေမှာလည်း ဆေးရုံတွေကို ဦးတည်တိုက်ခိုက်တာမျိုးတွေ ပေါ်ပေါက်နေခဲ့ပြီး ပျက်စီးမှုတွေ ရှိနေတယ်လို့ Ei, hóbor bout no fúnila niya, yá ki hoódde yián fúniso. Ziín manúic ókkol duk faiyé, ziín manúic ókkol duk faiyé, Mamrar mazé, hospitalor mazé asé dé manúic ókkol, ítarar loi larái gorí goríyore, Mog Bormar loi larái gorí goríyore manúic ókkole duk fadde híinoré óde hoçé hoçé gólai hospitalor mazé dabai gorér goi, decóitta buli hoiyóre, híin dé military giya Mog bagi hospitalor fottí prenir hospital ókkolor mazé loizai loizai dabai gorér goi, en gorér goi, en gorér goi. Te héçe zodi military gilé ítara marer, tarár maincóre dabai gorér, ítara hoódde ki sira gorí ke górot golai dabai gorér goi, zaga yián kontrol gorí felaile añára, yiánor mazé añára dabai ocúd gorí farim, yián beggín nal goijjé en goi, hospital kontrol gorí felaile tará beci kucíc goré. Ab ki yá zettór mazé hospital, karkána beggún bon gorí, ín zettór beggún fiyasi mari fúrai felaiyé, ehón tará honnántu nize bazu tará yó giya gorí no faredde. Dabai honnót goríyum, táikkum honnót, moot hotókkon táiyér hon zani. Bola zuri honnót mori zargói yíanot gorí no farir, moot hotókkon táiyér hon zani. Ítara endilla uddó, endilla uddó ítarar halot hóraf ói giyói. Kiyá? Ítarar ager dialogue zibá niki, 65 ot, 73 t ziín Rakáin Preni banai féler, hé sular mazé taráttu zibá dialogue wagaira accíl, tara system zibá zainnil, goijjíl, ítarar murubbi ókkole ítara íba arai félai, íba azadit félai diyé. Azadit félai diyére tarar uore endilla ekká musibot aigiyói, óite fare taráttu Rakáin Preni uddó. Rohingya ókkole zodi kélai zano dóile Rakáin Preni uddó haçi di félaibo ítarattú. Rohingya ókkole kélai zano dóile. Bal, lekin tuáñrar monti ziín tuáñrar asaccá madal gas tiyar óiye. Asaccá madal gas hoóde haré hoi faro né? Asaccá madal gas hoóde. Madal gas añára hamot no aiyé buli thári, madal gas hokkán zagar mazé hamot aiyé. Madal gasór fata hái fele foila cúrur mazé Rohingyaye madal fata. Moza. Hák banaiyóre há kuçiyóre. Dusra fainna madal zibá asé, ibá, suari duari naijjol taijjol dóñr bari za asé de, bari zar mazé gíralla beci hamot aiyé. Giralla beci hamot aiyé. Gira logói kaur lagai diyó, halas ibáye. Híbar goi ibá uggúa tiañra boni, gira boni óre tiyari. Madal gas. Madal gas loiyóre habos bana. Madal gas loiyóre dhal bana. Madal gas loiyóre hoto dóilla kissú bana. Lekin tuáñrar monti ziín hodún neta ókkol tiyai roiyé, iín madal gasór fuain noddó no. Kiyá? Ezzon loi ezzon mil nái dé, ezzonor hotá eddóilla eddóilla óiye dé. Hone kiyé hoóde Bormare zaa noidde Moge do, Mogore do. Ar ezzon uçí hoóde Mogore zaa noidde hoóde Bormare do. Ar ezzon uçí hoóde Bormare noidde Mogore noidde hoóde dunú añárar ducmon hoóde mazé tiyai táko. Ar ezzon uçí hoóde Ruáingar thaim ókkolore do. Iín ki? Ezzon loi ezzon mil nái dé tuáñrar bútore. Hétolla tuáñra ziínor hotá dóribolla boi táikko, akkéri duk faiba. Bal, ekkán gom zehen ano. Tuáñra tohóno zindigir mazé koumor e zubanor hotá hoilé ítare sáan nodiba. E zubanor militeri uiththé hoilé ítare sáan nodiba, tuáñrar bútore yían nái. Azadir uzu nosaiba. Komse kom tuáñra honikiyólle bupon gorí, Moge hoto zindigi nofariyó, Arkanore azad gorí yían nohoiyó tuñí. Añárar antas mozin, aññí kudurut nozaní, Allah zane dé. Añárar antas mozin Moge zindigi nofariyó. Óta aijja guzara cúru goijjé, aijja ekkán zali diyé dé hoódde. Háillar hotá, fourur hotá, no, na, aijja curuwat, aijja curuwat. Toi etodin azad goijjíl de, ya bezat goríbo de. Azan der, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Toi ki dukkót fori zaiba goi de yíanoré tuñí. Étolla tuáñrar uggúa bus mozin óile goró. Nohoóidde Mogoré sáñt do, nohoóidde Bormaré sáñt do. Mane, sáñt nizor koumoré yó do, nohoór tuáñra yían nogoríba. Yían tuáñrattú nái. Hái nofaillé yó 10 tiya dita, buzítan de ki yían goittá. Hái nofaillé yó ekká dua goittá, buzítan de ki yían goittá. Yían nogoríba. 2012 lóti óde cis yían goittá, Arkanor zobinottí kop kage yían hotá. Óke na? Te yían nogoríba. Nogoríle tuáñrare gorá ki foré? Yíanor honó rasta nái ar. Étolla tuáñra ínoré, tuáñrare hoóidde cis ín tuáñra nize baze dase kissú kontrol goró. Nizoré nizor demagoré nize buddí diso. Faida óibo de yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Azan der, ecarar azan. Allah taala bekkúnore nomaz foribólla kobul gorílok. Nomaz foribólla mehénnot goró. Nomaz hoóde yían baade hoborot tuáñr foti kiyé nozaibo. Ar zodi yían tuñí no foró, no dóro, no goró de óile tuñí jahannamot zaiba goi de yían eçé foriyar hók ar nomaz. E diyane tuáñre jonnotot zaito nodibo, yían no foró de foriyar hók, cóhid olla dó maf nái. Nomaz no foró, jonnotot zoni nái. Illa Allaye maf gorí dile zai fariba. Lekin foriyar hók yían jonnotot zaito nodibo, tuáñre Allaye yían tuáñre e tor hók ite fadde aññí tolla di félailam, Allaye yían no hoibo. Yían tuñí duniyaittú diyóre zo. Foriyar hók ar nomaz. Ín banaiyóre zo. Ziba salak manúic íbaye fariba de ín. Bekuf ókkolor honó ham nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah onorattú zodi gom lage, share goriba, like goriba, yían sobse better. Hádde kissú no dikí re. Goille eri. Añára kissú fai, tuáñra kissú faiba, antas gorí hoóidde hotár uore.